Le premier prix a été attribué au collège L'Étang Saint-Paul. J'attends le bon moment pour que toi, oui toi, tu entendes les mots que j'ai à dire. Prépare-toi au pire. Ne reste pas indifférent à la peur. Ne reste pas indifférent au pleurs. Ne reste pas indifférent à la douleur. Juste un geste, je t'assure. Ah! Laisse-moi te dire et te redire ce que tu sais. L'indifférence, elle a rompu et corrompu même l'enfance. Un homme marche, tombe, crève dans la rue. Et bien personne ne l'a vu. L'indifférence, elle a rompu et corrompu même l'enfance. Un homme marche, tombe, crève dans la rue. Et bien personne ne l'a vu. L'indifférence. Dans les fêtes, j'étais la première à danser. Je mettais l'ambiance et cessais de chanter. Je dansais, je chantais, on m'aimait. Je m'amusais, je buvais, je fumais. Tout le monde se marrait. On me trouvait intéressante. Mais j'étais dépendante. Dépendante de ces substances. J'ai cru pouvoir me contrôler. J'ai cru pouvoir m'arrêter. J'ai voulu jouer avec le feu. Et je me suis cru être le maître du jeu. Mais un jour, je me suis effondrée. Et personne ne m'a relevée. On avait peur de moi. On disait que j'étais tombée bien bas. Maintenant je suis seule. Seule, sans personne à qui parler. Seule, sans personne à qui me confier. Seule avec ma dépendance et seule dans l'indifférence. On dit qu'elle est grosse, moche, avec un cœur de roche. Alors qu'elle est belle, ronde, avec un cœur exceptionnel. Elle en a assez. Il faut qu'elle pour ressembler à toutes ses vices. Elle va jusqu'à vomir, elle va jusqu'à souffrir. Son anorexie empire, ses mains tremblent, ses cheveux tombent, son état se dégrade. Cette société d'apparence, la cause de sa souffrance. Cette société d'apparence ne connaît pas la tolérance. Seule, dans son coin, elle pleure. Elle pleure, et personne ne voit son malheur. Elle pleure. Mais personne ne suit ses larmes. Elle baisse la garde et personne ne la regarde. Elle est seule avec sa souffrance, seule dans l'indifférence. Mon grand-enfant, mon appelant, mon nom c'est Paul, mon fils est mort. Nous passons nos journées assises devant télé. Moi, elle est comme ma maman, mon après travail. Quand moi, t'es l'école, rien que de l'école. Moi, t'es pas avec ça, moi, t'es en foot de ça, moi, t'es pas tracard, moi, t'es qu'à qui le pense. Moi, t'es fait l'imbécile. T'es mais ça, t'es plus facile. J'en dis, moi, les chômeurs. Mon vie, c'était galère. Moi, les mots tout seul. Quand on est un kafouki, on a point d'amis. Du mounion foudou, you keep you. Je me sens tourmenté, pas bien dans cette société. Pourquoi tant de haine envers moi? Pour ma religion ou pour mon accent? Qu'ai-je fait à tous ces gens pour être détesté autant? En quoi sommes-nous si différents? Je me le demande vraiment. Et je suis seul face au mépris de ces gens, juste parce qu'ils sont différents. Et leurs regards sont remplis de haine. Pourtant, nous avons la même couleur de sang dans nos veines. Césaire, reviens avec ta négritude. Apprends-moi à vaincre ma solitude. Car je suis seul face à mes questions. Et je suis seul sans solution. Elle a rompu et corrompu l'enfance. Un homme marche, tombe, crève dans la rue. Et bien personne ne l'a vu. L'indifférence. Regarde-moi. Non, ne détourne pas tes yeux. Me donner un peu de manger, serait-ce trop te demander? Et pourtant, hier encore, je t'ai vu gaspiller. N'as-tu pas eu du remords de n'avoir pas tout mangé? Regarde-moi,
Regarde-moi. Je suis vieux. Non, ne détourne pas tes yeux. M'aider à traverser serait-ce trop te demander? Et pourtant, demain, toi aussi, tu seras âgé. Et ce sera le jour où toi aussi tu espéreras qu'un jeune te tendra le bras pour t'aider à avancer. C'est nous-mêmes qu'on fait. Le deuxième prix, toujours catégorie slam, a été décerné à Marcel Goulet. Parce qu'on est toutes sœurs. Parce qu'on est toutes sœurs. Pourquoi ce phénomène de haine envers une société colorée? Pourquoi montrer du doigt la femme ou l'homme étranger? Il faut arrêter ces injures, plus de censure. Le FN, on en a cure. Faisons de la France un pays libéré. Stop à la violence à cause des différences. Critiquer l'étranger parce qu'il est plus bronzé? Se méfier de lui comme d'un ennemi juré? Mais comment tu peux avancer avec de telles pensées? Nelson Mandela, un nom pas commun qui revient demain. Mandela! Toi, l'homme au bon cœur, toi, Madiba. Ta vie, ton combat, toujours au service de nos droits. Ton peuple est en pleurs. Winnie et tes filles, c'était toute ta famille. Et ils te les ont arrachées. Mais tu es resté fier en cassant des pierres. Tu es devenu président sans verser de sang. Ferme les yeux, imagine-toi à la place de Mandela. Ferme les yeux, imagine ce que tu serais s'il n'était pas là. Sais-tu ce qu'il a enduré? T'es-tu déjà mis à sa place une seule fois? Toi qui ne sais que te plaindre, regarde tout ce que tu as. Il a passé le double de ta vie en mangeant de la merde en prison. Et toi, tu jettes la moitié de ton pain bouchon. Toi, tu te lamentes toute la journée. Alors que lui, il s'est battu pour notre liberté. Les seules choses que je voulais vous rappeler, c'est toute la chance que vous avez de pouvoir librement vous exprimer. Toi en prison, toi contre la ségrégation, tout ça pour prouver ta véritable identité. Pour ton combat, ton courage, ta vie, nous te disons merci. Parce qu'on est tous frères. Mandela, Mandela. Ben, je pense que c'est bien, ça permet aux jeunes de s'exprimer. Et puis, ben, on découvre plein de jeunes talents. Donc, pour le slam, le troisième prix, Pointe-des-Châteaux, une courbe et des lecteurs MP3. Donc, bravo. Deux familles de photos.
L'une a plein de fric. L'autre vit en Afrique. L'une consomme. L'autre se consume. Manger à volonté toute la journée. Manger rarement à sa faim. Tout posséder. Toujours se priver. Tout consommer. Toujours se limiter. Chaque jour on grossit, s'arrondit, s'arrochit, s'amincit, s'agrandit. Chaque jour on s'améliore, s'appauvrit, s'affaiblit, dépérit et périt. Des légumes modifiés par les OGM. Des aliments distribués par les ONG. Ils succombent à la tentation de la société de consommation qui les consume à petit feu en les poussant à posséder toujours plus. Pendant qu'ils survivent à la malnutrition, à la sous-alimentation et à la déshydratation qui les consume à petit feu en les assoiffant et les affamant toujours plus. Et toi ? Et toi ? Et toi ? Combien de temps continueras-tu à gâcher la nourriture ? À rapporter le plateau plein, à te plaindre de tes repas? Combien de temps continueras-tu à acheter plus que de raison, à jeter ce que tu n'as pas mangé, à gaspiller sans arrêt? Alors réagis face à cette société de consommation. Prends en moins, donne en plus, dépense-toi. Au lieu de dépenser, et viens en aide à ceux qui en ont besoin pour qu'ils n'aient pas une triste fin à cause de la faim. Ça nous fait découvrir de nouvelles choses et des émotions qu'on ne penserait pas connaître. Et aussi, et le chant, les slams, tout ça, c'est le poème de l'art. Et bisous, je peux représenter.